חדר אור התורה אין איין ווארט, ס'איז א חדר מיט א ציל. האט מען גענומען דעם שיטת זכרי און מ'האט עס implemented דא ביי אונז אין חדר אויף א שטארקן אופן. די ערשטע דריי יאר דא, כיתה ב', ג', ד', גייט מען דורך חמשה חומשי תורה. בסוף כיתה ד' גייען די קינדער ארויס מיט חמשה חומשי תורה אויסווייניג אלע עניינים. אין בוי איז דא א פייער? יא! ווי? די מהלך הלימוד וויאזוי ס'גייט, א יסוד, א ציגל ארויף, מ'בויט ארויף נאך א ציגל און נאך א שטאק און נאך א שטאק. די מלמדים קענען דיר זאגן יעצט וואס זיי גייען טון פיר וואכן ארום נאכמיטאג דאנערשטאג. יעדע זאך איז אנגעגרייט, יעדע זאך זענען זיי prepared, און זיי לייגן אריין מיט אזא חיות, מיט אזא פרייליכקייט. סאו די אויסנוצן די צייט איז א מורא'דיגע זאך, און אויסגערעכנט, און דאס אז מ'איז דא עפעס צו קונה זיין, סיי די מלמדים פילן מ'איז דא עפעס צו קונה זיין, סיי די קינדער. פאר יעדע רעגעלע יונגל מיט סייעתא דשמיא, מ'מוז נישט זיין קיין מציון פאר דעם. די שיטה איז נתייסד געווארן דורך א גרויסע תלמיד חכם און מחנך פון ירושלים ר' משה קלעצקין, און ער רופט עס זכרי תורת משה. איז זיין ערשטע חדר אין ירושלים האט ער געעפנט בערך פאר 45 יאר צוריק. האט ער שוין געעפנט 60 חדרים, רוב פון דעם אין ארץ ישראל. בערך פאר 24 יאר צוריק איז געווען א איד ר' מאיר ווייסמאן, ער איז געווען די ערשטע חסידישע זכרי. מ'האט געשיקט אלע מלמדים קיין ארץ ישראל זיך טרענירן אויף די הנהלת קאסטן, יעדע מלמד פון דא איז געזעצן כאטשיג א וואך אין ארץ ישראל. אז סיי א קינד זאל קונה זיין וואס ער לערנט, און צוזאמען מיט דעם אויך הנאה האבן פון זיין לערנען. וועלכע פינף זאכן גייען ארויס אין יובל? די יערעס פון קנעכט, די גוי'אישע קנעכט. כ'האב בלוט פון א חטאת און בלוט פון א עולה, וועלכע איז פאר דעם? וואס איז מקודש? וואס איז נוגע אין י"ג? נאך ערגעץ האט מען גערעדט פון א לאך אין א כלי? יא! מאכט א לאך עס קען אריינפארן, זייער שיין. ר' מאיר ווייסמאן, דער מנהל פון ארץ ישראל איז אריינגעקומען, און ער פרעגט די לעצטע צוויי יאר, ס'גייט ווערן יעצט צוויי יאר פון ווען מ'האט געעפנט די חדר, זיי אריינגעקומען חודש אלול צוויי יאר צוריק, וואס האט מען אלץ שוין קונה געווען אין די צייט? ער קען אנפאנגען שרייען, סאו חמשה חומשי תורה, סיי די קדשים האט מען יעצט געמאכט א סיום, מ'גייט געענדיגט פרק הקונה, דאס הייסט מ'האלט שוין ביי צען בלאט די גמרא. מיין זון גייט זיך פארהערן קיין עין הרע גאנץ ספר בראשית, תחילתו ועד סופו, און איך בין יעצט אין שבת ביי די סעודה די וואך, מיין זון האט מיך אנגעהויבן challenge ן מיט שאלות וואס איך האב מיך ממש געשעמט פון מיר אליינס, דאס איז מורא'דיג צו זען ווי מ'נעמט א יונגל פון פינף זעקס יאר און מ'האט אליין נישט געוואוסט מ'קען אריינלייגן אין זיי. ס'דא מעשות פון קינדער וואס זענען געווען אין חדרים וואס מ'האט זיי זענען געשטאנען אין די hallway א גאנצן טאג און מ'האט נישט געוואוסט וואס גייט פאר מיט זיי, און זענען געקומען אהער האט מען געזען אז ס'האט זיי געפעלט איין זאך, תורה. זענען גוטע קעפ, זענען געווארן bored, זונטאג האבן זיי שוין געוואוסט וואס דער רבי גייט זאגן דינסטאג. וויפיל מאל דו זעסט וויין אין ספר בראשית? נח האט זיך אנגעשיקט מיט וויין. מקטר האט ארויסגענומען לחם ויין. בנות לוט האט אנגעטרונקען זיי טאטן מיט וויין. יעקב האט געגאסן א נסך. כסף ישראל. זייער גוט. איז דאס נאר זקני מדיין? נאר זקני מדיין. ספר שמות אש. סנעק ברענגט ברענט א פייער, מכת ברד, קרבן פסח מען דארף בראטן אום שלח. איז געווען א עמוד אש, ביי יתרו איז ביי די בארג סיני, און משפטים איז בנסכי אש. וויפיל מאל האסטו כריתות אין ספר ויקרא? מ'זאל נישט עסן קיין חלב, דם, פיגול, און שתיקת יין לפני העבודה. במדבר, עונשים וואס איז געקומען אויף כלל ישראל אדער אפילו אויף א יחיד. ביי די מרגלים איז געווען צוויי מיתות, איינס פאר די פאר די מרגלים און איינס פאר די פאר די אידן איז געבליבן פערציג יאר דורכאויס קרח איז געווען דריי מיתות, איינס פאר דתן און אבירם און איינס איז געווען פאר ווען זיי זענען געווארן איינגעשלונגען אין די ערד און איינס איז געווען פאר די 250 מענטשן פאר די שריפה און נאכדעם איז געווען די אידן האבן געטענה'ט אתם המיתם שם השם און עס איז געווען א מגיפה. אין ספר דברים וויפיל מאל דו געדענקסט עבודה זרה? משה רבינו רעכנט אויס אלע עבירות אין די מדבר רעכנט ער אויס ודי זהב און נאכדעם ווייטער אין עקב אז מען זאל פיינט האבן עבודה זרה נאכדעם שטייט ביי קריאת שמע שטייט אזוי ענדליך צו צו פרשת ואתחנן אז מען זאל באקומען גוטס בהמות און פעטע זאכן זאל מען זאל מען זיך נישט פארגעסן. ויגדל איש וילך הלוך וגדל עד כי גדל ואשר חפרו עבדי איך בין נישט געווען קיין גרויסער חסיד פון זכריה. מיין עלטסטן זון האב איך אריינגעשיקט אין א נייטראלע תלמוד תורה, איך בין ער איז אהיימגעקומען יעדן טאג נערוועז, איך האב געלערנט מיט אים שבת, ער האט געהאט ברוך השם זייער א גוטע קאפ, אין צוואנציג מינוט האב איך געלערנט מיט אים אלץ, איך האב שוין גענומען פאר אים פריוואטע מענטשן אז זיי זאלן אים אנפילן ווייטער, אבער קיין שמייכל האט מען נישט געזען אויף אים. די גרעסטע מתנה וואס איך האב געקענט געבן פאר מיין יונגל איז געווען איך האב אים אריינגענומען אין דעם חדר, ער האט פשוט אויפגעלעבט. די אידן האבן זיך געצויגן פון רעמסס צו. סוכות צו. פון איתם צו. פי החירות צו. מרה צו. וועלכע נגע קען מען איינשפארן דריי מאל? וויפיל סארטן ווייסע נגעים איז דא? ספחת. איז דא אזא זאך וואס איך געב אים עפעס, ער באקומט עפעס, אבער איך מוז צולייגן נאך א געוויסע סכום אמה פון יעדע זייט. וועלכע אינטערעסאנטע טראפ שטייט דארט אין יענע פסוק? לאמיך הערן פון ענק שיין אבער רואיג, אלפיים באמה מיט די טראפ. אלפיים באמה. די פארגאנגענע ווינטער האב איך געהאט א נאנטע משפחה חתונה, האב איך געקלערט אז מיין יונגל וואס איז נאכנישט קיין זיבן יאר אלט און ער גייט אין כיתה ג' עט יענעם פרייטאג נישט קענען גיין אין חדר. ווען כ'האב אים געזאגט אנהייב וואך אז איך מיין אז דעם פרייטאג עט ער נישט קענען גיין אין חדר, האט ער ממש מיט טרערן אין די אויגן מיר געזאגט אז טאטי דו ווייסט ווי סאך זאכן מען טוט פרייטאג אין חדר? איך אליין האב באקומען א מתנה פון אור התורה וואס מען קען עס נישט אפשאצן, מיין יונגל האט זיך אמאל אויסגעדרוקט מיר אויך סתם א מיך אריין אין קאפ וואס א מעסעדזש איז מיר אריין אן איך ווייס מיין קאפ ווערט אזוי ווי מיין מח גייט ווערן א שטיק תורה, מען גייט ווייל איך גיי לערנען נאך און נאך, מען גייט חזר'ן און חזר'ן אלעס חזר'ט מען, סאו עס גייט אלעס ווערן, ס'איז אזעלכע ידיעות וואס מען הערט נישט פון א קינד, ס'איז זאכן וואס שטייען אין ספרים, דאס אזוי דארף ווערן מיט א קינד, ווערן א שטיק תורה. ווי ס'הייבט זיך אן שני משפטים ווי הייבט זיך עס אן? איינס צוויי דריי, אבער שטארק, אלע צוזאמען. בשבת אמת נקום. ווער דארף באצאלן דרייסיג? א עבד עברי צו א כנעני? א עבד כנעני. א תם צו א מועד? ס'שטייט נישט אין חומש, רוב קינדער אין די וועלט זאגן א תם. אור התורה איז א בית שמגדלין בו תורה מיט קליינע קינדער, און מען שטעלט אוועק קינדער תלמידי חכמים וואס הארעווען אין תורה און האבן ליב די תורה. אור התורה כשמו כן הוא, ער ברענגט ארויס די ליכטיגקייט פון די תורה, ווען פאר א מענטש איז ליכטיג, דעמאלטס איז אים גוט אויפן לעבן. ארויפברענגען קינדער שטייגן אין תורה און קונה זיין, א קינד זאל יעדע יאר איז ער מער געשטיגן, מער ידיעות קונה געווען, מער ידיעות התורה. אור התורה איז א חדר וואס מען פרובירט מעקסימייזן די כשרונות פון יעדע קינד. אור התורה איז די פלאץ ווי א איד קען מקיים זיין ולמדתם אותם את בניכם בהידור רב, און אז זיינע קינדער זאלן ליב האבן די תורה און אידישקייט. רק התורה הזאת, רק התורה הזאת, ושוב רחמים אשר ירית ישראל בבית ויושיעני.